Duh, perut lapar amat ini. Liktik kayak dari pagi belum makan. Mana orang rumah nggak ada, pada kondangan semua. Giliran kondangan aja dibela-belain. Giliran anak mah di rumah kagak dipasaki. Apalagi gue yang ngebesan mah. Baru ajan johor, udah kepelanting-pelanting. Ini kata gue mah, rungsep jasa. Assalamualaikum. Salam. Ini Oman nak lapar ya ini? Iya, gua waduh, biasa tuh lu teng-tengan. Iya, ada besok kondangan gua tadi. Sono, Itu kue apa itu? Kue dari Kuningan, mau tak? Ah, gua lapar begini. Iya, sok kuat deh kak. Kuat gua, jangan kan seplastik, gua plastik gua habisin. Ya udah tuh habisin dah. Udah, gua habisin dulu ya. Ada urusan nih. Udah tuh. Ya, makasih Bay ya. Ya udah habisin dah. Gua mau doyan. Ya, dapat gue. Gue susah amat tuh. Eh, dah. Ini mah bukan gue, ini mah gue deh. Lah, gue dia bener ini si bapak brengsek lu, gue udah agak aduh.